Amigos, hay que tener en cuenta esto a la hora de armar un clutch. Yo voy a sacar el clutch y vean que se viene muy fácil hacia afuera. Vean, se sale así de fácil. Se me hace raro porque aquí llevo un seguro, porque esto se vino así nada más. No le he quitado el seguro y me doy cuenta que el seguro que va aquí está metido pero allá adentro. Ese seguro debe de ir aquí, amigos. Lo han puesto mal, por eso es que yo al quitar lo que es el filtro centrífugo, el clutch se viene así nada más porque el seguro está metido allá atrás. Hay que tener en cuenta a la hora de armar el clutch, porque vean, ese seguro está mal puesto, ese seguro va a ir acá adelante y está allá atrás. Hay que tener en cuenta a la hora de armar un clutch, amigos.